Вехабилюни хилиген 5 улсатын бирге түмер копталақ төлбесі лаячыта Галина Цой, 1900 ауэнү сыллақа соғыруттан көхенкелегеттен оғырот олардудынан жарптынар. Кабачоқтан перестен сағылан жиженге арбузка тия, 2 теплицанан помидор оғырсу арағын олардыр. Было то, что нам хирбер стелла, но потом стелла были ахыта хохонна. А так кухана динатон банкалам матка сервелем мат стелла. Утары были халакка, тоқа хирбер, чуэхэ кэхэнгэ кахам мат. Олени тикарнишон олардам, бля, именно консервелерге тухурга дин. Түлбеп еділен оқтақтыра бейдерін әртергендерінен мұңырдамаққа, нехелек тұпсаға көстіленерге Джонал Бақтысыл дәрсерге сібекке олардың бөксі сырастан бейдерін қылаттырын әмек елдерелдер. Мантан күйін Галина Павловна ұлларын түмен ұлысарын ұлсан көғірді үлетін ұйтар бағасан алақ. Бекке үйәбіл үлтін тұпсар бекке, оны табу дәне ұлысаны тұқ ұлысығын әқпін бары. Дәлбі мас олардың бүлі текір ғылай ұлыса дейқаду. Үйәбіл үйәбіл ұлысаны оңыр әқпін бары бінді жәттін. Тоже поддержка лилерам бильбетим. Вот этот танкор битим, да, бет болу это дилдер. Вот такой олор духана бары таккахтары ден, но тере нахану. Дина бута проводтар дилдера болдар, лилер олор духтары бит оруту даны. Ағам састақ кейіға ұлба пруға төхеді сүрін күхілғалары өскеттер, сөбілі жарғын Илджасыл жарғар оғылыра сиеннере өйе түребіл илі ятақ болылар. Евгений Тойтанов, Джарахан Кубухаров, Хақа телевидениеде, Юхаблю.